marki n Tizi Umenzu. Ɣef acu i d-nhedder? Zik-nni ma... Tfellaḥt, imra sahlen. Ad xedmen tarmant, imceḍ, tawḍuft. Taḍuṭ, mi qqaren taḍuṭ. Taḍuṭ, taḍuṭ-nni ttellmen akken d ustu. Qqaren-as taḍuṭ. Ad tkerseḍ ɣer daxel ubellaɛ-nni usahel. Ad tsuqmeḍ ɣer tazart, tarmant, timellalin, irden, lḥemmeẓ, ibawen. Timceḍ, taẓult i d-nniɣ. Taẓult, taqerɛunt taẓult. Belli ur tettkeḥḥil ara tmeṭṭut am ṭṭib ɣer dat-nni. Ayɣer ur tettkeḥḥil ara tmeṭṭut? Wac ad d-iffeɣ d umsiq deg yiger. Ad d-ffɣen d aberkan ya. Tteffɣen d umsiq. Qqaren-as umsiq. Ad wqen tidet, meɛna daxel mačči d lḥedd, mačči d irden neɣ d timẓin. Ur tettkeḥḥil ara tmeṭṭut ḥaca ma tewwiḍ ɣer dat. Ur tmecceḍ ara. Afellaḥ ad iseṭṭel uqbel akken ad isahel, ur yettseṭṭil ara ḥaca ma yemɣi yiger. Asmi ad d-imɣi yiger, ma ad d-iseṭṭel tamart. Tura annect-agi d lbidɛat neɣ d ṣṣeḥ tteffɣent? Aha, d ṣṣeḥ. Ma iseṭṭel neɣ tkeḥḥi tmeṭṭut, ad iffeɣ d umsiq. Xaṭi. Tura, afellaḥ yesteḥq mi ara yeqqim akken. Belli ad tettumɣur nneɛma, ad temɣay nneɛma, ad tettumɣur. Am tamart, ad tettumɣur. I tmeṭṭut ma tkeḥḥi? Am wacu ad yetteffeɣ d umsiq. Armi tewwa tɣerbalt-nni. Armi tewwa tɣerbalt. Ur tmecceḍ ara ma wacu ad yecceḍ. Acḥal n wussan ad teqqim tɣerbalt-nni? Tlata ayyam, ma teqqim rebɛa ayyam ad tekk. Ma acu d-tenniḍ akken yumayen mi ara ruḥen akken ad fken awal, ma ad d-qqin daɣen tik ad fken awal? Imi ara ruḥen akken, imi ara truḥ tyuga. Tessirid. Ad ɛelment tamellalt. Ad tt-uqmen imi ara tt-ahen akin. Amek ara tt-ɛelmen, amek? Ad tt-ɛelmen s wazmulen. Ad s-inin tagi umenzu. Imi ara d-ifak akken ifat yiger-nni, ad s-inin tagi n teqlib. Ma teččur imir tin umenzu, zerɛen mliḥ deg umenzu, xaṭer d amenzu ara irebḥen. Deg uqlib, ad cuḥen zerriɛa, xaṭer ur yerbeḥ ara. Akka i d-xeddmen zik, i d-qqaren zik, nekk ur nessin ara. Mi yella acu theddrem mi ara tkerzem akken, neɣ xaṭi? Ih. Acu teqqarem akk, acu n ttehdidat akk i tettakem akken? Tettcewwiqem. Winna asmi winna. Izlan. Winna asmi ara d-zlun tazzla. Mi ara megren. Mi ara megren. Ad fakken imger. Ad fakken iger. Imi ara megren, ttuqam-as akken diɣ, ttaṭṭafen tazzla. Nekk ur ẓriɣ ara asmi ara zlun akken tazzla, amek i ttawin ttcewwiqen. Nekk deg wasmi ad nteḍsa zzeɣ, zeɛma t-id-nezzi tazzla. Ma nfuk iger, ad tt-id-icudd aqettu, ṣṣḥab lehna. Mi zik tella lbaraka diɣen tikti deg uxeddim-nni. I tinna uzemmur tura, amek? Azemmur, azemmur, asmi ara tebduḍ akken ara t-id-awin. Meḥsub amek i t-id-ḥeǧǧben akka s Ad tawiḍ amextaf. Tura amek xaṭi, ad nezwir mi ara bdun akk iya. Asmi ara bdun akken. Amek ad taweḍ s iger ur tesɛiḍ ara tazemmurt, ulac akk. Acu ara d-tawim, d aɛeqqa uzemmur ara teẓẓum, neɣ d D aẓerẓur i d-yettawin. D aẓerẓur. D aẓerẓur. D aẓerẓur i d-yettawin zik anda yella uzemmur. Mi ara t-yečč akken, azemmur-nni iṣegger-it-id. Aɛeqqa-nni. Iṣegger-it-id, yesmeɣ-it-id d aẓeṭṭuj. Yella widak i d-yettawin ayen, tizemrin, ttẓunt-tent akken d tizemrin, leqment kullec. Mi tizemrin-nni mɣint-d daɣen tik anda nniḍen. Ih, d aẓeṭṭuj. D aẓerẓur i d aẓerẓur. D aẓeṭṭuj, ma iserreḥ-d i uɛeqqa-nni uzemmur, ad d-imɣi d aẓeṭṭuj. Aẓerẓur ma iserreḥ-d i uɛeqqa n uzemmur. Ttawin-d imir aẓeṭṭuj-nni, tteẓẓun-t deg yiger. Asmi ara yaɣ, ad t-leqmen d tazemmurt. Acḥal n yimar ara teẓẓuḍ? Aseggas. Aseggas? Aseggas ad teqqel d tazemmurt. Ad tt-tleqmeḍ, ad teqqel d tazemmurt. D aḥeccad i s-qqaren uqbel. Donc ad txedmeḍ aẓeṭṭuj, neqqar-as aẓeṭṭuj. Neɣ aḥeccad. Ama txedmeḍ tiqam uḥeccad, acḥal? Aseggas i ara teẓẓuḍ aẓeṭṭuj. Alamma ad tleqmeḍ tazemmurt. Après ma tleqmeḍ tazemmurt, tefka-d lḥebb dayen. Dayen, ur tettafeḍ acu ara s-ternuḍ. Ad tettumɣur, ad tettuɣal akken d tazemmurt. I win i d-tenniḍ akken zgelli ad truḥem? Ay icewwafen, ay iḥewwafen. Asmi ad tebduḍ azemmur. Asmi ad tebduḍ azemmur, ad s-tiniḍ ay icewwafen, ad tayeḍ ɣer tqacuct deg tzemmurt. Ad tayeḍ ɣer tqacuct n tzemmurt, ad tawiḍ amextaf. Ad txedmeḍ akka s umextaf. Ad s-tiniḍ ay icewwafen, ay iḥewwafen. Ay d-ḥejbeɣ d zzit-iw gar imextafen. Ad tewteḍ akka tazemmurt-nni uqbel ad taziḍ. Ad tt-tewteḍ? Ad tewteḍ akka tazemmurt-nni s twenza. Ad s-tiniḍ akken s ṛṛas. Zzit-iw ur yettelqay ur yettakkas, Nnbi fell-as d aɛessas. Ad yeɛfu. Zzit-nni xas yebɣa wabɛaḍ ad k-t-yekkes, tḥejbeḍ tazemmurt, tḥejbeḍ-d zzit. Am akken a ccix, a ccix i d-yerqu ar uxxam, ad tḥejbeḍ axxam, tiḥeckuyin. Aḥeqq Nnbi, a yiwen ubrid, 20 ibidunen. Iṣeffa, ḥaca 10 litrat. Deg uxxam At Mḥend. Ukren-ten akk. Kksen-ten zzit. Kksen-ten. Anwa i ten-id-kksen? Medden. Tiḥeckuyin. Cṭuḥ tesɛa 10 tzemrin. Wala 10 ibidunen. Nekk wwiɣ ṣṣfa 20 ibidunen, wwiɣ-d 10 litrat. Tekkseḍ-t i ma Fami Mesɛuden. D takerḍa i tuker azemmur. Mačči d takerḍa. S wawal. S wawal. Ɛawdeɣ-as. D aḥeckuyen. S wawal, ziɣ-nni asmi i ttsassayent tzemrin. Ziɣ brent taqessult deg wass, teqqel deg wass, wwint tessarsent-tt winat. Ssersent-tt deg tzemmurt, ad d-awint ayen tessastay akken tzemmurt. Axaṭer ijeǧǧigen d tacebḥant. Asmi ay yeɣli akk ujeǧǧig-nni acebḥan, ad d-iffeɣ d aɛeqqa. Amek ḍuḥan tukrem azemmur? Ur d-ukir ara azemmur. S wawal ad d-iruḥ akk zzit-nni ɣur-s. Akken tekksen zzit, ad tekksen ayefki n tfunast. Udi, d udi. Udi, udi n tfunast. Ad tessenḍuleḍ ad yettkufu d ayefki, yerna d afuḥan, d afuḥan. D afuḥan kan ur ttafiḍ udi ara yili. Après, ttawin-t-id s uynas, s teḥcict umadaɣ. Nexti ḥeǧben-t-id. S teḥcict umadaɣ. S teḥcict umadaɣ, mi s-nexti yella, ad t-id-tḥejbeḍ asmi ara tarew. Amek akka? Asmi ara tarew, ad tewteḍ akka tawenza ɣer twenza n tfunast. Asmi ur takken s ṛṛas. Iɣi ur yettelqay, ddhan ur yettakkas, Nnbi fell-as d aɛessas. Ad s-tqummeḍ akka agus, ad tt-id-teṭṭfeḍ akka deg tɛebbuḍt-is, arma tuqmeḍ-tt-id akka ɣer taɛrurt-is. D acu ara d-tḥejbeḍ akka? S wagus. Udi. Mi d acu ara d-tḥejbeḍ ar wammas-in? S wagus ara txedmeḍ akka i tfunast. Tettawi-d ukan rrẓag, ḥejbeɣ-kem-id. Ḥejbeɣ-kem-id akken d-iḥjeb wammas. Tteffaḥ i ttawin siriden, tteffaḥ i tiri-s. Tteffaḥ i tiri-s. Zzeɛter, tizeɛtrin, anzir, tidegt. Imi ur ssineɣ ara amek i sent-qqaren. Awwal ad tt-id-taweḍ, meɛna nekk ur ssineɣ ara amek ur yi-d-qqaren, ur ẓriɣ amek i s-qqaren. Nettat ad tawi amger. Ad tawi amger, taḥcict yetthuzzu waḍu akk ad tt-id-tawi. Ih, ama d ijeggi, ama d azezzu, ama d tidegt, ama d ajga, ama d abelluḍ, akk, akk, akk. Ayen yetthuzzu waḍu. Ayen yetthuzzu waḍu akk ad d-tawi amger. Ad tt-id-ḥejbeɣ kan s umger, ay amger aɣilas. Ixdem deg iger ufernas, ixdem deg iger afernas. Ay d-ḥejbeɣ d ddhan-iw, deg yiɣi ur yettelqay ur yettakkas. Ad kent-yeɛfu. Yernu kan annect-agi teffremt-aɣ, teffremt fell-aneɣ acḥal iseggasen ayagi. Mi neẓra. D tagi ara d-qqaren. Tikwal tettaf-d. Udi-agi neɣ zzit akka. Asmi i d-ruḥeɣ, wwiɣ-d yemma tekfa. Imi i tɛedda tettbexxir i winat-nni, i uzemmur-nni, nniɣ-as 20 ibidunen iṣeffa, nniɣ-as 14 litrat n zzit. Nniɣ-as uqbel ad tt-id-wteḍ. Yak tura tewteḍ-tt-id ayen. Dɣa ur yi-d-tenni ara. Yemma-s n Saɛid Iḥedducen. Imir d yemma tekfa, teṭṭef tareẓqit, yemma-s n Saɛid Ucelhab. D tigi kan i d-ttawin zik. Imi nekkni necfa akken ad d-nelqeḍ lehdur. Annect-agi akk i d-tenniḍ yernu ur tecfiḍ ara? Wellah ma, akken d ayen i d-nnant akken tmeqqranin ur necfi ara, ur neẓra ara. Seg mazal ara ur tfukk ara. Ih. Ruḥ, rnu-d. Kemmel. Xaṭer ma yella acu tessneḍ, akk igerdan imi tessneḍ akk amek. Igerdan, d acu akk lbedɛat akk i sen-txeddmeḍ? Iḥenni n tmeɣriwin i tettekksen. Aḥeqq Ṛebbi, lḥenni am imi ttarraɣ ddehn-iw. Lḥenni am tin atan tama Dehbiya Tmellalt. Yesɛa wagi takaṣiṭ n lḥenni? Tesɛiḍ-tt? Ma Dehbiya Tmellalt, nutenti ttezdint deg yinnat. Wama nekkni deg wasmi n teḍsa ẓerren, ur nezdi i d-newwi. Ad necfu. Ma zik mecṭuḥit, nettarra ddehn-nneɣ. Acḥal ɛemṛ-im tura mi teqqareḍ akka mecṭuḥ? 80. Tura meqqrit, asmi mecṭuḥit ad neḥfeḍ. Ur nḥedder ara uraren. Nruḥ kan s azaɣar, ur nettruḥ ara. Deg uzaɣar ulac uraren, anida n wurar? Ruḥ. Sidi Ḥaǧ Arezqi. I ugrud mi ara d-yali daɛen-tik, acu akk i... Qeḍɛen-as tiṭ. Agrud aḥeqqaq kan ssneɣ. Tesɛiḍ dderya, neɣ ur tesɛiḍ ara dderya? Nniɣ-as i setti-k n lxir ad tt-iṛḥem Ṛebbi, nniɣ-as asmi d-ilul Saɛid, Nniɣ-as medden ḥeǧben nnefs am ugrud. Nniɣ-as kemm ur yi-texdimeḍ ara. Nniɣ-as ur teḥjibeḍ ara. Atan tura mi ara truḥ ɣer Ferruǧa neɣ Faḍma Tbucnant, iṛḥem Ṛebbi. Ad ten-nesbu, ad ten-nesbeɛyan. Ad tinint ruḥen ihi, ɣef 10 ad tḥejbeḍ agrud akked yemma-s. Ad teṭṭef agrud-nni akked yemma-s i tɣerɣert, nettat ad d-teṭṭef ayen, taḍemmin, lfeṭṭa, aman. Ur ẓriɣ acu i d-rnu, ad d-teḥjeb akka yuhatan. Ad tesmari ciṭuḥ ciṭuḥ n waman, ad d-teḥjeb zzit, tannafsa-nni deg ugrud-nni. Awi-d ziɣ lemleḥ. Ma yeqqar tura lemleḥ-nni deg ufus-agi. Yefka-d aman. Yefka-d aman, imi ara texdem akka, ad tezzi ugrud. Ad tini lmelḥ-iw lmellaḥa. Yifen baba, yifen yemma. Yifen ṭṭejra ma yeɣra. Ad tekksem tiṭ yellan deg uqcic, ad tt-tawim ɣer la Faḍma. La Faḍma n Tendira. Après, ma yeṭṭeɛ lemleḥ-nni. Ma yeṭṭeɛ lemleḥ-nni, afuka dagi llan waman, d afellaḥ. Ma yeṭṭeɛ kan, txedem-as akkagi, ulac aman. D tameṭṭut i t-yuɣen. D tameṭṭut i t-yuɣen. Tella diɣ teqqar-as diɣ yemma Werda fell-as ad temḥer Ṛebbi. Nettat tessen akk, as-tini taḥcict n wass n lexmis. Wwiɣ-kem-id s zzgez d tteryel, aya terreḍ tarzeft akka i tt-igerra Sidna Rasulullah i yelli-s. Wagi deg wacu? Ma taɣen s tiṭ. Mačči ma taɣen s tiṭ. Wagi, xaṭi, wagi d tiqcicin ur nejwiǧ ara. D tiqcicin ur nejwiǧ ara. Meḥsub ma truḥ akken ad d-tawi taḥcict. As-tini a taḥcict n wass n lexmis. Wwiɣ-kem-id s zzgez d tteryel, aya terreḍ tarzeft akken s-yerra Sidna Rasulullah i yelli-s. A Lalla Faḍma, ṭṭef tawwurt n lqebla, ayen ɛenna ɣer-k yeqḍa, a Lalla Faḍma wet Nnbi yeɣran awal n Ṛebbi. Tagi i teqcict, taqcict ur nejwiǧ ara. Meḥsub zik tawin-d taḥcict, ssucufen. Nehar tibxanin n Ṛebbi. Après ma d-tawi taḥcict-nni ad tt-teddem ad tezweǧ, neɣ acu ad tt-yaɣ? Ad teccucef yis. Ad teccucef yis, ad tḍegger deg iberdan. Après, amezwaru d-iɛeddan ad t-yerkeḍ, ad tt-yaɣ s ddreɛ. Ad yettwaɣ fell-as. Ddreɛ, xaṭi. Winna. Ad yettwaɣ fell-as. Fell-as bur. Tura ma yella bur, ad tekkes fell-as. Mačči s ddreɛ ara Lɛilm-agi nkent ur sent-nezmir ara. Meḥsub akka d leɛwayed. Leɛwayed n zik. Lɛilm, lɛilm. Teqqim akka weḥd-m ad teɣlin akk lǧemtut. Ticki ad d-iḥḍer akken lxatima. Am ruḥen akk. Ihi ṭṭfeɣ taktabt ad n-ketbeɣ akk après. Wamma nekk meḥqer tin n wasmi d-iɣ d tmura n. Xelli-k taḥaǧet Ḥusin. Amek ur tezziḍ imyaḥ i warraw-im, ur tezziḍ imyaḥ? Lmelḥ tezziɣ-asen. Allah ḥaca wala-agi ssneɣ. D aya. Lmelḥ-iw lmellaḥa, yifen baba, yifen yemma, yifen ṭṭejra ma yeɣra, yekkes tiṭ deg uqcic, ad teṭṭel yemma la. Ma ur sen-ttaɣen ara. D acu tettaɣem, tismin neɣ d acu? Win mi yeɣleb ul-is. Win mi d-iri ul-is, ma d-iwali. Nekk s tmeqbert, deg ur teḥniḍ, ma am teṭṭaṭ i t-yenɣan.